Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami di channel Bose Channel, channel terbaru kami. Di video ini saya akan memberitahu caranya atau bagaimana caranya mengobati penyakit batuk yang sangat membandel, terutama batuk berdahak. Pertama-tama kita siapkan 3 alat seperti ini. Yang satu peso, kedua sendok, yang ketiga gelas, yang keempat adalah ini obatnya, yaitu jeruk nipis yang menguning atau yang sudah setengah matang, atau yang kalau lebih bagusnya tuh yang empuk, yang matang. Bagaimana caranya memproses jeruk nipis ini biar bisa mencair? Tonton video ini sampai selesai. Bagaimana cara mengobati penyakit batuk yang membandel, yang sangat mengganggu kita, yaitu batuk berdahak. Pertama-tama kita gemburkan dulu jeruk nipis ini supaya gampang meras, mengambil air jeruk yang ada di dalam ini. Kita gemburkan dulu. Nih, seperti ini caranya. Kita pukul-pukul biar gembur. Nah, seperti ini. Nah, kita pukul-pukul terus. Nah, ini kan udah gembur sampai keluar air nih. Nih, sampai keluar air. Nah, kita ambil airnya. Terus kita masukkan peso ini ke dalam. Usahakan pesonya yang lancip, jadi jangan dibelah. Nah, ini kan keluar airnya. Kenapa? Biar bijinya enggak ikut ke dalam. Kalau ntar ke dalam kita ambil pakai sendok. Nah, seperti ini. Peras sampai habis. Nah, peras sampai habis. Oke, sudah. Bagaimana cara meminumnya supaya tidak terasa asam di lidah? Tonton video ini. Nah, ini sudah siap airnya. Karena sekarang ini memang saya lagi batuk. Inilah cara pengobatan obat tradisional untuk batuk berdahak. Ntar boleh dipraktekkan di rumahnya masing-masing. Tidak usah beli di apotek atau di toko-toko obat, cukup dengan resep saya, yaitu dengan perasan jeruk nipis atas ridho Gusti Allah sembuh. Dengan perasan jeruk nipis, bagaimana cara minumnya supaya tidak terasa asam di lidah? Lihat video ini. Bismillahirrahmanirrahim. Begini caranya, ditenggak biar nggak kena lidah. Nah, seperti itu minumnya. Jadi nggak terasa asam di lidah. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat tip dari saya. Dan
Semoga yang punya penyakit batuk segera sembuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dari saya, Bose Channel. Terima kasih.